A Sal mo e gom interne Sen mé TV, Nñogelelen deja jeëll ket lenn war ge wei di abonné jchanbi, Videodeéi na Fo gaiblen kai fat tamit deelen koi ememe Bubach haba habach, Lig de Fra siem Journé tai gai FFC matze, cha na Rai FTMMar daf koja pudor ko tolog si bi aero. si bi nga xamanteni si nak ñom mess duggal nañ ko cheikh tidiane sabali daf ci wona bopam mom gaynde senegal gi triple la def wala gay tay cheikh tidiane sabali dafa wona bopam ak fc mess ñet bi mom la duggal mu nek nak gay sabali bo xamanteni si tay défenseur yu martigi amon nañu ak mom problème parce que gay hat trick triple mom gaynde senegal gi mom cheikh sabali mom la def cheikh sabali nak gay tay Uh, triple Pabjallot amit decisif ne, paske bon pasen ne, nyou dadi dugel. Bati Ibusane defu dugel, wala gay Ibusane, mou dugel 6yen bi WFC Metsi, mi gwenon gay tay Metsi wane e dolem, digante man martik, gayne gyan hamiten si mwen sabali, gante ranyekou, triple, Pabjallot, decisif, Ibusane, dadi dugel gay, chenon nou WFC Metsi, ekraze martik. Gen de Senegal gen yon hame ten si mwen yi parten bouk tay mwen ek po FC Lorient len dalel. Dan kolou tol lout e bi a zero mwen mwen yi parten bouk mwen dougel ben nubi bi yon hame ten si amne ti match bi. Main dam kloub uh, mwen ek po FC chikane mwen Lorient. Yon hame ten si nyoy Real Madrid tay match bi yon hame ten si jongan tenan ko. Ti fin tan bi gen yi Real Madrid tay binu gis. def na match bo tensi si bu baax la ci tambali bi mais gars ba ci 85e minute bi bu changement yi ñëwé Real Madrid équipe bi dafa melni lo xamanteni si dafa bayé ko ci nonu na Deportivo Alaves ci 2 minutes ni da ci duggal 2 bi mu nek lo xamanteni farolun diko gis ak Real Madrid parce que Real dafa nek équipe bo xam luñ ko xamé moy début match Real mëna am problème mais Real lu match bi gën di dem na ngay gis ni Real na Madrid day gën di tang mais real bi tay dañ ko guiss match bi tambali real da di tang parce que première minute lañu dougal match bi di gën di dem real madrid de sed yeen fans de real madrid yi tay match bi nan gën ko guissé ban jangat gën ci am li nga xamanteni na gaay mo leer moy liñuy wut ci match moy ndam real madrid am nan ko but bu tel bi wu fajar gaay mom la real like, tay ubbe score bi lucas vasquez moko dougal ci centre bo xamanteni ci vini mom fitir ballon d'or bi dafal nak ko Vini gaye defo ligyey, wala ligyey, ba mou lèr, kia kham mwoy vaskez, foule chalangre, ti pon de pelanti bi mwom kesey, vini djokon yon kwa am dugolol, mwou dadi nyo, dadi bombo, mwou nek oubite eskor bi, chou nonu gaye, nyo dawal, euh, bati 40 minit bi, real nek tiyan, wala nek ti de def ngan dam matye, tayos tamit gaye, kilian bapè do fe gis, wala gaye, kilian bapè do fe gis, mwou msak bi matye bi djehe, mwou mwen nyo tabou, mwou dadi nek omdi mat

Lukas Vazquez mou ka yi pas. Tu kote drabe, bi yu bo hamiten si dan ke wè imposible la. Paske angle ferme le. Men moum gison na yali gol be koune. Wala fè la prefere. Rodrigo dour fabal bi. Mounèk le treazem bi. Lukas Vazquez mou ka pas. Tay nan gaya yu gisni. Ki hamiten si mou yi. Vazquez, Dougal na pasen na. Vinicis Junior pasen na.

Ekipi da fa kaw ou oube kou, te vale hou, wala, vale hou stamit gayi markaj bi, kaw nan des saferesi, kaw nan desan, wala, tangor bi, kaderi bi, degi degi degi, kaw nan des, kham nan negri fo dougou tango goul wale ou demen nonou, ti nonou gayi aleves profito di, ti kote mda di dougol 2 bi, mounen ke gayi 3 bi za 2. Gayi jorou aleves bi, yon kame ten si, mwen apgar, moun ni, bini mitan, da fa andag mbapè, Nyan kom mayon mbappe soumi mayon bi jokko, men yon moun bamdeme ti mitan be, nyewa atoul, paske ti mitan bi, ti la entrener rem def chanman. Kha moun yon ak eske, lim nyan mbappe ti mitan bi, mayon moun mwotak mwen mo def chanman bi ti moun, Wala, kesyon de taktik le, medal gaye moun apgar, Garnabou moun ladye mbapè, Kilian mbapè, mbapè djokou moun dougi ti vestèr bi, Moun jyori bè mnyawate, fof la matyam yem, Douga toul ti tenren bi, Ki yakame tensi na gaye moun Vinzi Junior, Bi adoubi ekte, tan adisyonel, 6 minit bè mi gen ni gisgen ko gaye moun vini Dubaidara, Wala, chalane kde kas, amdou stamit koum don wakal ti bir tenren bi, Mwen yon nan gaye, real malit, amdou yon dam, 3-2-2, mbapè dougel le, Mbapè bo

Chinak 9 karton joun yoyou, Vinicis 3 lete am. Min yon yon gaye 9 karton joun, chay kas nyom real amou goum nan kwa ti sezon bi, kom nen yon kwa kame gaye Vinicis, moun amnen ti louton lok 3 karton yoyou kame ten si djen loko. Min yon yon gaye real ganyan nan, amnen dam sen digen tek aleves 3 byuza 2. 3 byuza 2, fopche etali 5e journe, moun lok komol dornye kame yoy Atlanta. Mwen nan nisen bi, lo kwa wap basa agwa real wala voilà, wala sen ay ansen jor jogouti an. Paske gay ham gen, Atlanta nyoy oube skorbe, Zapa Costa mwen yon dougol ti 18e minute bi. Men ganna wik Sergi Roberto, dey pas etre feda, mwen da di dougol. Ganna wik yon ham eten si mwen yon kalasinas, mwen yon dougol kontre son kan wala mwen jor Atlanta bi. Troidyen uh, bi, yon ham eten si nyidi. Euh, Wa komon amdanko, niko paz momoy pas federa mouda di dougal. Mem bi bi yon kame ten si kolasin nas, dougal lo ko kont san kan, bal bo biti niko paz lo jogi, nyo bade sak japnen ni niko paz, momo dougal bal bi. Men gana gou lukman mouy dougou, nyom Atlanta pelantye len yi transforme, moun ek sen dezem bi, men an touka sen reaksyon la fayek ti non gaya yi komon. Dor len, louton lok, 3-2-2. Boudè fòf tè Angleterre, kapital wan kap bi, 16èm de final, wèy, nye hamèten si nyoj Boulouzi, mounèk Chelsea Saint-Nicolas Jackson, tèy dèf nou li gèy bourèy, kontre Barou, 5-0 lèn kò dòr. En koukou, dèf dèf triplè, moun jòr fransè bi, kom nyen kò gèse ni, f gambam, uh, Pedro Neto dougel nè, Moudric Moukapas, Farman dougel nè, kontre son kan, wòla moun jòr Barou bi, mounèk gèy Chelsea Bocham, tèy dèf atangon, 5-0, lèdè adi dòr, Manchester City moun djap wòt for, Bata Yostan, Bata Y Capital, One Cup, 7e de final, Dorko Luto, Lok, 2, Biza, 1. Biu Manchester City, Jeremou Doku. Mwen oubi eskor bi, Grelish mwen mwen kapas, gana oubi Nunez mwen dougal che pas, Rico ou Levis, uh, Tony Nsegay mwen redwin eskor pou Watford, nyon Manchus City, nyon ganyen 2 byu za 1. Ni hamiten si nyon lese, Zerbi partoulan defak walsol bin Daman Feky, nyon dem jesyan de Tirobyo, nyon lese nyon radi ganyen Aston Villa, Feky wikambo, dan kolou ton lok 2 byu za 1. Uh, Benja mwen mwen dougel, kyen ham mwen drande dougel fit planti kone mwen mwen e, ridwir eskor bi, mwen ek debiza an. Pour Aston Villa mwen genon ngey ta imaktyo yon amon, ki len yon ham enten si mwen nyel. Uh, Capital One Cup bi mwen genon ngey Sen Media TV le. Wey len di abone, di eme, blen nekho samet gen di. Patraje.